bajas el ritmo y por fin te escuchas. No todo progreso hace ruido. Algunas verdades solo aparecen cuando el mundo calla. Mientras muchos corren sin rumbo, tú te detienes a mirar hacia adentro. Ahí descubres algo incómodo. No era el sistema, no eran los demás. Eras tú postergando tu propio poder. La claridad no llega con prisa. Llega cuando decides hacerte responsable. Quien domina su mente no necesita alzar la voz.